Tha kayamarom sukan kanadana samudra koiruraba matungda mahakna amuk Isabelada halagpa matamda mahakna ubadi magi mayokta ningai sangdanaba miyoisingi thabakado phanayamna sangsilamle Columbusna lanmi kayamarom loinarei Margaret na luchingbani makoising adugi Columbus leitaba matam asida Father Royal na insinduna mahakna magi miyoi kayamukka Digogi mayokta kulay paikatnaba taurang taure Columbus ki manaw Bartolomeo na matamchana asigumba lalhobasing asigi pau phanglame maram maduna Margarita madu thingnaba taurang tawhalame Margaritna Bartolomeo haibase Columbus kumna mathauna leiba amadi tawba ngamba mini haibasi khangi maram maduna mahakna Isabelada landadana Bandarda leiriba makhoigi kambugi jahaz sing adu puraduna Spain lomda khongsalakle mana tawninglibadi Spain da hana yauraga Columbus ki maramda phattaba nattaba haijilaga ningthona Columbus pu salibasi tathi hange haibasini aduga amaromdana mi saba singilu singba kyano venana magi kangbu puduna Saint Thomas ta landa hange Namit kudingi hari mami saba sing asiga Spaniard sing asiga lan tawnaduna ta lakle bane Spanian sing kudong saba haibabo makoigi makutta nongmai pairiba asini kyanabo na lan paba ngamdriba nongmai sing asi poduna chatkrabadi laina mi saba sing asina makoibo ngamgane asumna khallaga haibasimak tawduna Margaret chatkhre kangbudugi luchingbinaba wale matam masida kudong saba silauduna Indian sing aduna ot naiba kanna horakle asigumlaba phibam masi leiringai maraktani Columbus na Isabelada halakkibasi Spain da hankraba matungda Margaret aduga Father Royal na asigumba mirei paktagi Italian asigi mamingda akiba phanglaba mingchat thikraba wafam kaya sandokpa horakle amasung asum tawbadagi makoina Fonsecogi kangbubaso onthokna mateng pangkre makoina honariba leimaning thaw anigi maphamda asigumba mingchat thiba wasi yauhalle Columbus na sanagidamak wasaktuna chatkibane madu mahakna tharakpa ngamkidre masigidamak leimaning thaw anigi mabukningda onthokna nungaitana leiri matang asida Columbus na Maduda chatminna kiba mi pumnamak yamna otpi naibire aduga masagi oina sana khomjinduna thamle haiba pawadu tamsinba sida amukka hena leimaning thaw anina Columbus pu khana yengthiba horakle matungda lamchat sajat lonchat thoram pumba mamit bakna yengluraga report pinanaba ningthaugi phamnaiba matharakle samudragi ithak ipom khai khaiduna laklaga ningthaugi phamnaiba sina Isabelada thunglaba matam masida ubadi Isabelagi maikei mari makta khana chainaba ngakta mangairamle asigumba khana chainaba sigi marakta mahakna Columbus ki mathakta hukum tawba horakle amasung magi thabak khudingda chingduna mabu athingba pire mamaidadi asigumba mawang amada tarakle madudi Columbus masamak chatuna leimaning thaw unarurage haina khalakpa matam maduda pandana Spain lomda Columbus khongsalakle Columbus halakle adubu ngasidi mahakpu okadabagi samudra khongbanda nen khongnaramba matau adumadi oiramdre khungang khudingda mabu oknabagidamak ningthaugi yathang tautharamdre micham singna Columbus punung sirame okninglame adubu Columbus ki yaknaba singna magi maramda mingchat thiba sandokpana makhoi adusu chanana Columbus putukatchaba matam madu oikhre mibu thina ngangnaba muk chinda penba poti micham singi manungda atai pot ama leitabani ngarang mabu makhoina isorgumna latnarambane adubu ngasina magi mamingda onthokna thina ngangnakre asumna mikup amata khantaduna yengnaba makhoigi wakhal phawba leikidre ningthaugi sabhada
Ningthau Ferdinand aduga Rani Isabellana mabu ikai khumnaidi haibabu asigumlaba ikai khumnaba makhumna asi hakna mathwai yausinbadi natlamdre. Ningthaugi sabhadagi ngangnarakpa khonjelsing adu makhoigi thamoinungda hena harau nungaibagi mataudi natkidre. Makhoido tawdaba yadabagi matagum tawrami. Columbus pu thagatpa udnabagi achauba cha thaknabagi thorang amadi matawrami. Adubu thawai lupsinbadi oiramdre. Columbus pu yengduna leinari makhoina chabaromda pukning changlamde miyam tillibadu thawai yauramde. Maikai marimak adudagi mangolomda yengsinnarakpa aduda onthokpa wakhal amagum khanari. Adudagi hendoktuna asigumba wahai kharasu tabagum tawri. Madudi magi manakongda tabado onthokna nakhre tasengna nakongda singjana phubagumme. Mana sumna takhi madudi bardon tawduna lakliba achaw asangsingi marakta ngangnarakpa wafamne. Makhoigi maraktagi amana haire Columbus na kari athoiba thabak tawraduna magi damak asum yamna miyam tiliba. Amana khome karino mana tawribabo mahakna kari matik achauba mina puthokpa ngamdraba puthoklabage. Punsi amada samudragi isingda tawrudaba mibu kanano. Ha adom natrane mile 10 chalubadubo aisu mile 10 faudi masalureda. Kanana 15 chale aikhoisu thauna phaba tawba ngamba nupa ngaktani kaino. Columbus na samudragi isingda phanasangna lapna tarure haiwi wa khaktane. Aikhoisu namsu loina ngamgadaba ngaktane. Ataisu adu mangai loina ngamgani. Columbus na makhoina ngangnaribado tarame. Tabadagi kadomdagi ngangnare ibano haibado yengduna khangle. Adubu mahak pakhum amata pide. Pukhamdagi yerum ama thangalaga haire marupsa nakhoigi marakta kanano amata hayo yerum mase pukham mathakta lephanba ngamgadaba. Asaw asang tiliba singaduna amamam oina lephanaba honare toigo masung makhoi pumnamakna honamangi mahidi yandre. Kana amatana yeromdo lephan bangamdre. Columbus na hari pibiyo yerom mado aingonda mukta. Asi haiduna yerom mado lauraga magi table adu nakan namaromda singthokle. Aduga table aduda yerom adugi maning ama khajiktang namkhaiduna kusin halle. Aduga pukham aduda chap lefhalle. Mayam aduna laungarakle. Adum nabu tawrabadi aikhoisu ngamnina. Columbus na khumai chomi nakhoi pumnamak ngamgani. Adubu nakhoigi wakhalda masi hana leiramde. Wakhalda hana leiramba mising adutana mangammani. Nakhoigi nathamoi nungda hana aigi wakhalgumna leiramba adu oirabadi anouba malem ama puthokpa ngamlamgadabani. Tilleba chawa sangsing ado Columbus ki mawada mathamoi di sokne. Adubo paukhumdi karimata khumba ngamdana tuminna leinarame. Adubo hingsa pamlaba singna mina chaukhatpa uraga kalatpa sing makhoigi mathamoi adubudi Columbus na joi tawba ngamkhide. Columbus na pumnamakki lautunaba wafamda ningdon pomname. Mathang magi thamoi kaiba horakle. Mahakti sopna tangi miyamgi thagat wahai adu lauge haiduna lakpa natte. Mana tawba horuriba thabak adugi mapung phanaba sel thum amadi changadaba mi adu lauge haiduna amuk khanna Ferdinand Isabellagi thongjinda leplabani. Adubu awabadi hanna haijaraba phawbada Columbus na makhoi anigi mafamdagi karigumba paukhum amatta phangkhidre. Paukhum gidamak kairakpasi tasengna sahi ani hokre. Mamaida Rani Isabellagi wakhalda Columbus na masimadi khanghalle. Columbus na
ꯁꯅꯥꯒꯤ ꯆꯐꯨ ꯄꯨꯔꯛꯇꯨꯅ ꯂꯥꯛꯄ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯕꯁꯨ ꯃꯥꯅ ꯄꯨꯊꯣꯛꯂꯨꯕ ꯃꯐꯝ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯁ꯭ꯄꯦꯟꯒꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯃꯈꯥꯗ ꯄꯨꯊꯣꯛꯄꯅꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯃꯥꯅ ꯄꯨꯊꯣꯛꯄ ꯄꯥꯝꯂꯤꯕ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯁ꯭ꯄꯦꯟꯒꯤꯗꯃꯛꯇꯅꯤ ꯃꯁꯤꯅ ꯁꯥꯝꯔꯥꯖ꯭ꯌ ꯆꯥꯎꯈꯠꯍꯟꯗꯨꯅ ꯁ꯭ꯄꯦꯟꯒꯤ ꯃꯤꯡꯆꯠ ꯑꯃꯗꯤ ꯁꯛꯇꯤ ꯍꯦꯟꯒꯠꯍꯟꯒꯅꯤ ꯔꯥꯅꯤ ꯏꯁꯥꯕꯦꯂꯥꯅ ꯄꯦꯟꯕꯤꯔꯗꯨꯅ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅ ꯆꯠꯅꯅꯕ ꯊꯧꯔꯥꯡ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯄꯤꯕꯤꯔꯦ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯍꯟꯗꯛꯀꯤ ꯈꯣꯡꯆꯠ ꯑꯁꯤꯒꯤꯗꯃꯛ ꯃꯤꯗꯤ ꯐꯪꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯦ ꯃꯔꯝꯗꯤ ꯃꯔꯛ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯔꯝꯗ ꯊꯤꯅ ꯉꯥꯡꯅꯃꯟꯕꯅ ꯂꯥꯞꯂꯕ ꯃꯐꯝ ꯃꯔꯥꯡ ꯈꯪꯗꯕ ꯂꯝꯗ ꯈꯨꯟꯗꯥꯔꯨꯅꯕ ꯊꯧꯔꯥꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯅ ꯃꯈꯣꯡ ꯊꯥꯡꯕ ꯉꯝꯂꯝꯗ꯭ꯔꯦ ꯃꯃꯩꯗ ꯖꯦꯜꯗꯒꯤ ꯐꯥꯗꯣꯛ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯅꯝꯗꯨꯅ ꯊꯥꯗꯣꯛꯂꯒ ꯀꯂꯝꯕꯁꯀ ꯆꯠꯃꯤꯟꯅꯍꯟꯈ꯭ꯔꯦ 1939 ꯏꯪꯗ ꯀꯂꯝꯕꯁꯅ ꯑꯍꯨꯝꯁꯨꯕ ꯈꯣꯡꯆꯠꯀꯤꯗꯃꯛ ꯊꯣꯔꯛꯂꯦ ꯍꯟꯗꯛꯀꯤ ꯈꯣꯡꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯥꯒꯤ ꯈ꯭ꯋꯥꯏꯗꯒꯤ ꯑꯆꯧꯕ ꯄꯨꯊꯣꯛꯄꯗꯤ ꯈꯥ ꯑꯃꯦꯔꯤꯀꯥꯒꯤ ꯂꯝꯗꯝꯅꯤ ꯑꯁꯨꯛ ꯀꯨꯏꯕꯁꯤ ꯏꯊꯠ ꯑꯃꯗꯤ ꯏꯊꯠ ꯃꯄꯩꯁꯤꯡ ꯄꯨꯊꯣꯛꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯔꯛꯄꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯄꯦꯟꯖꯕ ꯑꯣꯏꯔꯛꯄꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯄꯨꯛꯅꯤꯡꯗ ꯄꯦꯟꯗꯦ ꯃꯁꯤꯃꯗꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯦ ꯃꯔꯝꯗꯤ ꯑꯅꯧꯕ ꯃꯥꯂꯦꯝ ꯑꯁꯤ ꯃꯁꯤꯅ ꯃꯔꯣꯏꯔꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯂꯩꯇꯦ ꯑꯅꯧꯕ ꯃꯥꯂꯦꯝ ꯑꯃ ꯃꯥꯒꯤ ꯄꯥꯛꯅ ꯁꯟꯗꯣꯛꯂꯕ ꯁꯛꯐꯝ ꯂꯣꯏꯕ ꯅꯥꯏꯗ꯭ꯔꯕ ꯂꯝꯗꯝ ꯑꯗꯣ ꯀꯗꯥꯏꯗ ꯀꯔꯝꯅ ꯂꯣꯠꯇꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜꯗ ꯂꯥꯟ ꯀꯌꯥ ꯁꯣꯛꯅꯔꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛꯁꯨ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯋꯥꯈꯜꯅꯨꯡꯗ ꯀꯂꯝꯕꯁꯀꯤ ꯍꯣꯠꯅꯖꯃꯟ ꯑꯃꯗꯤ ꯅꯣꯝꯕ ꯀꯟꯕ ꯃꯊꯃꯣꯏꯅꯨꯡꯗ ꯂꯩꯔꯕ ꯆꯥꯎꯔꯕ ꯂꯝꯗꯝꯒꯤ ꯁꯛꯐꯝ ꯑꯗꯣ ꯇꯁꯦꯡꯅ ꯐꯣꯡꯂꯦ ꯑꯅꯧꯕ ꯃꯥꯂꯦꯝ ꯂꯩꯄꯥꯛꯇꯣ ꯇꯁꯦꯡꯅ ꯅꯣꯡꯃ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯤꯠꯃꯥꯡꯗ ꯐꯣꯡꯂꯔꯦ ꯀꯂꯝꯕꯁꯅ ꯅꯧꯅ ꯄꯨꯊꯣꯛꯂꯦ ꯈꯥ ꯑꯃꯦꯔꯤꯀꯥ ꯍꯧꯖꯤꯛꯃꯛꯀꯤ ꯈꯥ ꯑꯃꯦꯔꯤꯀꯥ ꯑꯁꯤꯃꯛꯅꯤ ꯈꯣꯡꯆꯠ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯂꯣꯏꯔꯝꯗꯥꯏꯗ ꯀꯂꯝꯕꯁꯅ इसाबेलाꯗ ꯆꯠꯂꯨꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯇꯧꯔꯝꯃꯤꯕ ꯃꯇꯧ ꯑꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯀꯂꯝꯕꯁ ꯅꯤꯡꯕ ꯄꯨꯡꯀꯥꯏ ꯀꯥꯏꯈꯤ ꯔꯣꯜꯗꯥꯟ ꯀꯧꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯃꯅ ꯂꯥꯟ ꯍꯧꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯂꯥꯎꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯀꯂꯝꯕꯁꯀꯤ ꯃꯍꯨꯠ ꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯃꯁꯥꯃꯛꯅ ꯚꯥꯏꯁꯔꯣꯏ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯃꯍꯨꯠ ꯁꯤꯟꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯪꯍꯜꯂꯦ ꯃꯥꯅ ꯑꯣꯠ ꯅꯩꯕꯃꯛꯇꯗ ꯃꯥꯏꯀꯩ ꯃꯔꯤꯃꯛꯇ ꯃꯩ ꯍꯧꯕꯒꯨꯝ ꯇꯧꯔꯦ कलम्बस लापा उबदा रोल्दाना फोंगना माबु इकाइबा पीबा होरकले मदुदगी सावरक्तुना मी तंखाई अमरोम स्पेन दा हनखरे अदुगा मखोय मखोयना हेक तौबा याबा मराल पुम्नमक्कदु कलम्बस ता थंगजिल्ले कलम्बस ना तौजरीबा थबक पुम्नमक्क सिबो नोकननिंगाई ओइरबा थबक अमगुम थोखल्ले रानी इसाबेला ना सावरदुना फ्रांसिस बोबालिला कौबा नुपा अमबो निंगथौगी महुत सिनबा ओइना थाखरे मंगोंदा असिगुंबा शक्ति अमसु पीखी मदुदी नंगना येंगबदा कलम्बस की असेंगबा मराल लेरमलबदे दंदी अदो मफम असिदा पीगे थारऊ असिनी ताइबंग हाइबसे मतौ असुमना हन्ना हन्ना तायोनै अमना हेक हेक चुनै महाक अदुदगी मागी उपाय फंख्रबा मी अदुबो हेक हेक इकाइबा पीबसु मतौवी स्पेन थादोकलमदाइगी ममांगदगी बोबालिलाना खलमे कलम्बसता माना करी तौगदगे हाइबदो मरमदे कलम्बस की मायोक्ता लौतुनबसिंगी मनुंगदा महाकसु लुचिंगबा मने इसाबेलादा थुंगलबा मतम मफम अदुगी निंगथौ पांदबा मतौ अदु उबदा महाकना खुदक्ता कलम्बसपु बंदी तौरे अमसुंग अदुगुमलबा चौबनुपादो महाकना स्पेन गी मखुत्ता मालेम तंखाई अमगी पाव पीररिबा अदुबो योलहिंग चल्लबा मिसक अमा ओइना स्पेन दा बोंदी तौदुना थारकले मपुंसी चुप्पा अकनबा लानफम थेंगनजरक्लबा सिबो असिगुंबा तमथीरबा मना मपी असिदा कलम्बसतो मसा पुंबा पुमहिक हिकथरे रानी इसाबेलागी मबांगदा थुंगलबा मतमदा मागी सकफम कायरे तमथीरबा इकाइबा मपी असिगी सैफु चारबा मसादो मतम चादना तंखाई अमदी मंथरे ओ मैथोंगी मंगाल लेत्रे रानी इसाबेलाना उरे अहल ओइरबा मसा मंथरबा कलम्बस की मिट किपी रानी तपथबा ngमलक्त्रे नुंगाइतबा वखलना चममनदुना मखुत मकना कलम्बस की योलहिंग थोखरे
Mamaida wari wakhong munna tarabada Rani Isabelana khangle Columbus ki mayokta tolabagi matau oiraba lautunaba matawbire Mahakna kudakta bawandilaba lauthoknaba mi thakre amasung Columbus po mari suba khongset kidamak thaurang tawbire Columbus na mari suba khongset laklibasi Mexico upasagar gi makharom thangbada matam khara chalami masida hana khangdaba mafam kaya puthokhi matungda mahakna mafam aduda khundana ba kanna honakhi adubu arembada tarami Spain ya kharaga masanupa Diago ga thanamma mafam aduda chatkhi mafam aduda su maikai mari makta tari baret Indian sing aduda tawpham thokpa bebhar amatta tawdabana makhoi ga marup sanabado kaire makhoi dagi karimata darkar oiba polam sing phanglamdre matang aduda Columbus na khanglakle Indian sing asiga chanadrabadi makhoi soidana sadabana siba tare adubo nongmagi mathangda nongma hapta amagi mathangda hapta ama haukhre adubo makhoi dagi mateng phangbagi khudam amatta uraktre mamaidadi Sara henba maktana makhoi sigadawre matang asida masanupana mabu puduna phibam asidagi kannanaba Spain lomda halakle Columbus amuk hana Spain da halakle adubu kadaidano magi panthongpham khwaidagi awabade Columbus na handak lakpa sida Rani Isabela nonga khre haiba pau tare matam maduda magi karigumba asa amatta leitre ningthau Ferdinand so asum mabu kauthok pikre Columbus na hek puthok lamba leipakta Spain gi sasan mapung phana yosin khibani adubu onthokpane maraibak thiraba ahal oiraba Columbus ki pau lobinaba amadi mabu kanagani haina mapukning da khanbi khiba kanamata leikhidre Rani Isabela na magi damak tha khudingi mateng pinaba thaurang tobirame adubu thawoi bidabana hojikti punamak adu thingjinkre mana tawjakhiba kayagi manabo asira lebak masa taba Europe ta matam madugi tobimal gi damak utkriba thawdo adu ningsing luraga nungsa sor thing na khangnari Prithvi tangkhai amagi pau pirari bana pa sibo matam maduda Spain gi ningthaugi sorok leirakta Chakni bagi matawgum koina chatkhi magine haiduna leinanaba piklaba khangpokchang ama pawba ningthina leikhide saningai leitabana mahakna matam maduda yumthong amadagi yumthong amada koina niba chatkhi matam asi phawbada ningthau Ferdinand na Columbus ki maikaida michina phawba yengbikhide matawa sumna tamthina kauthokkiba amasung laira chudatnabagi pankhai manungda aroiba mawongum asigumba achauba khongchat amagi khongsalakle madudi miyoibana kaidaunungda suhalaktraba khongchat aduda Christoph Lising amaga chamnga subna taruk Mei gi tang kun Prithvi gi itihas da ningsing ningai oiraba numit amane Anoba malem bu puthok piramba Christopher Columbus na soktharaba amadi thawoi bidabana mathamoi kairaduna Spain gi Valladolid sahar gi mungpham makhada magi pothapham thiri awaba kaya khangna lising amaga chamri maribudrani thoi ingdagi tasengnamak samudragi ithak ipom thakna awana kaya ga senthaminarakhrabani adudagi hendoktuna towimal khangdraba miyoi singna mabu minok michai gi seifu phubibadagi mathamoi sokkhraduna chana thaknaba phawba leitaduna matam aduda koina Chakni Phiniba chatkraba misakni asigomlaba maraibak thiraba matam kuinagi matungda pothaba phangkhiba numitni Christoph Lising amaga chamnga supna tarukki Mei gi tang kun